Шупашкар ушкӑнри хоккеистсем черетлӗ спорт сезонне хатӗр. Ҫӗнӗ ушкӑнра тӑракансем тата контракта малалла тӑснӑ спортсменсем ятарлӑ тумсем илчӗҫ. Ҫак вӑййа кӑмӑллакансемпе курса калаҫрӗҫ. Хоккея хапӑл тӑвакансем спортсменсене пӑр ҫинче ятарлӑ тумпа курма хӑнӑхнӑ. Шупашкар каччисем малашне ҫӗнӗлле тӑхӑнса тухӗҫ пӑр ҫине. Тӑхтав хыҫҫӑнхи тӗлпулура ушкӑна кӑҫал килнӗ спортсменсемпе паллаштарчӗҫ. Калӑпӑр, Руслан Швецов иртнӗ сезонра Челны командӑра пулнӑ. Малашне Шупашкарсемшӗн вылӗ. Куракансем хӗрлӗ, шурӑ, кӑвак тумлӑ хастарсемпе сӑн ӳкерӗнме, малашнехи тӗллевсем пирки ыйтса пӗлме пултарчӗҫ. Республикӑн пӗрлештернӗ команди пӑр ҫине тухиччен вара вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Пӗрремӗш вӑйӑ авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Саранскра иртӗ.